Ca tiene bella, lucente cchiù de stelle, so' nire cchiù do niro, so' comme a tu sospiri, ogni sospiro coce, ma tene 'o fuoco doce, e comme trase 'mpietto, non me dà cchiù arricietto. A chi ve può scordare, occhi che ragionate, senza parlare, senza parlare. Hanno guardato Ah, Maronna mia, dammi tua pazienza. Non ce la faccio più, non ce la faccio più. Palloncini, abbuffata e sbuffata. Ah, hai ragione, ma non passare il capo che ci stava parlando. Poi, puttana, non voglio parlare, capito? E allora tu fai conto che non ci sto. Chi sia paese rosona, chi sia paese romana, chi sia paese a tutte parole, so dolce sua mano. Disgraziato, quante fame, parolmo! So sempre parole d'amore, zanzà. E credo male, a tagliare un comizio. No, è solo un cartello scherzoso e chiarificatore per gli altri. Io appizzo un po' troppo piccolo mio. E che ci avete scritto? Gentili ladri, non porto denaro né oggetti di valore. Non perdete tempo, cercate altrove. E che stai buono? Aspettate, e mo recitarei. Vi fate prendere solamente una caccia di paura e non ne ricavate niente. Grazie. E capite? Che sono già tre volte che mi acchiappano. Non trovano niente e mi abboffano le mazzate. Ma mi sono buttato per cattiva volontà. Chi niente adesso? E chi non può che mi abbusca, come mai? Eh, mamma pure voi buttate sta camisa in collo, che sta cravatta. E chi è logico che vi pigliano per un signore? Sta camisa, 15.000 lire. Non la mattina mi stessi scende, ma non capite, della roba rubata. Sta cravatta, 5.000 lire. 5! È roba rubata. Che aprite sta figlia. Insomma, ma voi così la diventate, Mario? Eh, ma mica sono qui che la rubando. Io sono là. Ah, ci capito. Voi siete datore lavoro, Mario, eh? Sì, ma non è tengo a posto. Ah, sì, no, ma ci mettere i contributi. Grande! Come? Eh, ma siete morti tutto qua! Voi no, voi si è sciutata zi papel. Mo si incomincia l'opera. Ma so sta, chi è il popolo di... E pure voi, scatandando, e non ci mai capiamo la di papel qual è. È scemo. Scemo, mo, yamma bella, e un po' capunato. Ma no, chi l'è scemo proprio? Gesù, uno che non capisce l'orario, a qualsiasi ora può mangiare, non sa capisce manco quando hanno tempo, o chiamate abbonato. Ah! Tu stai qua? Ti sto io a mangiare mezzo. Ma che si sono? Non ci che non ha toccato, prima ci fa una bella roccia. Ma mi volete graduazione, volete? Faccio così. Chiama René, chiama padre e vieni, se no si fa tardi e perdo passaggio. Ma, ma voi siete ragazzi, trasite, spiegaci. E vabbè. Oh, no, è permesso, dai stato visto. Poi, ma stiamo appiccicati, eh? Appiccicati ma tanto bello, grazie. Stavo nella bossa. Mo ti faccio sentire. Ma insomma, ma tu come fai quando che ti cerchi scusa? E va bene, mia signora, vi chiedo perdono. No, no, padre, sono io che vi chiedo l'assoluzione. No. E tu ne esci da messa. E nessuno risponde. Mi fila chi? Se stiamo appiccicati. Ma perché non ci sparte? Luna rossa, chi mi sarà sincera? Tu che mi sorridi verde luna. Eh, non ti devo d'accordo. È verde rossa, freme luna. Io magari ci stavo attento. Ma si dà appiccicare. A gelosia, eh? Ma quale gelosia? Giusy, mannaggia miseria, io ormai sono marito. O marito? Ma quale marito? Nzorati al municipio! E fin quando non ci sta la benedizione di Dio, tu a mia figlia non la puoi nemmeno intoppare. E se tu da sola, sì, tu quando parla sola, ma ti sta zitto. Perché sono quando hai la bocca. Vai. Mamma, quando ci facevamo una passeggiata assieme. Ah, prima, quando non eravate nzorati, ma poi è nata cosa. Quando lo piglia è tuo marito. O marito sai che da fa? O marito ha da essere uomo e non soltanto mascolo. Tu mi capisci? Che pure c'è il mascolo. O marito s'ha da fare rispettare. Vabbè! O marito! Lo stai chiamando marito vostro? Ma ti fanno aspettare. O marito è quello che rispetta la moglie. O marito è quello che porta i soldi a casa. O marito! O marito è quello che rompe la salsiccia la mattina alla sera. Aspetta, sto venendo! E se tu tocca a me, o marito, insomma, o marito, ma c'è da me, o marito. Allora è bello, quando tu piglia è o marito. O marito, ma che fa su per di marito? Palloncini, abbuffata e sbuffata. Madonna, madonna, mi chiamo in braccio! Non ti preoccupare, quando sto cliccando, metti paura nessuno. Ci stanno zoccoli sotto il letto mio! Mamma mia! E sei venuto tu a ducciare per te! E che non è una messa si sa di te! Mamma, ci stanno zoccoli sotto il letto mio! Eh, che fa? Si faceva a zoccola sotto e ha sculellato! Ma calma, calma, ci sto io, la frontiera. Io che zoccolo sono esperto, io sono un domatore di zoccolo e mo c'ho, ha già affrontato tanta volta il mio amico. Ma volevo scendere a basso piedistallo! Ehi, ehi, e dai camminavo! Io non so che scendere, ma vengo a paura! Ma tu stamattina già stai per innanzi ai piedi! Ma se ti metti paura, stai a passi sì! A me, ma anche non me ne preso, mi fa paura. Io saccio, ma la zoccola è un animale troppo indomestico! Boom! Ora pollice, chi le rubazione peluche? E se mi scordata la figlia come era ieri, quando vedete qua, vado a pigliare un bicchiere d'acqua, va! L'acqua! Io minaccia io in sta casa! Ma in sta miseria! Io, ma ci metto a fare un bel mestiere! Ma ci metto a fare vita! Ma tu l'hai vista moglie? Palloncini, abbuffata e sbuffata. Anzi, ma si sta buffando tutti quanti. Basta, lascia via la rivoluzione. Io faccio andare la vita. Palloncini, abbuffata e sbuffata, sono divertimento dei bambini. Ma mi disse? Ma sono cose che si dice. E uno suo non andava la vita, non si può mettere a fare vita. Ma si lo sfasteri e faccio fare una buona volta a tutte e due. Io me l'ho io, si è fatto tardi. Oh, ma sì, tu tieni sul bello rilogio. È roba poco, è roba rubata. Ladri, ladri, ci sono troppi ladri in mezzo a via. Hai ragione. Gianna, Gianna, esci qua fuori che ci sta un bello signore che ti aspetta. Dimmi una cosa. È quasi mezzogiorno, e signorina ancora sta da su. Ma che giorno, sono in 9. E no! Ma noi a presto può mangiare. Ma prima quando si esce da devi pigliare latte. Sì, ma poi mi sono dovuto un'altra cosa. Eh beh, tu ogni volta che ti scidi vuoi mangiare. Ma che ti la vedo sull'Italia, buono. Che sono? Che sono, che sono? Un po' che schifezze e mangiato un patacci pandoro. Ehi! No, ma questo ci sta nessuno. Non ci sta nessuno, non vedi che ci sta nessuno. La cazzo c'è qua. Perché sei proprio l'unica mia per qua. Bravi con Tommasino. E perché tu immagini un caro signore? Fa schifo. Ma che fai schifo, ma schifo. Grazie per il complimento. Andiamo, ci là. Indossare un po' di lei. Per lei, la pigliata la giacchetta. Io fino a Santa Lucia non posso venire, mi portate fuori strada. Ma con un passaggio fino a San Ferdinando. Quella raccomanda? Eh. Quella naturale, naturale. Ma Maronna ti accompagna, prima pigliamo il torno una giampocata, una carona. Ma raccomando, vieni e attraversare sempre con semaforo rosso. Così va a finire sotto a poca mano. Ma se tu passi appena scatto il verde, la gente dice, no, ma allora chi non ci vede? Non ti preoccupare, che lei macchina quando è esce qua si ferma. Sì. Piuttosto, vieni non che tu panni e ferma per mezza via. Dice, io tu parli e fermo in mezza via. C'è una ragione per me. Tu ci dai tu. No, bisogna. Ma si è fermo nel vetro. Sì, signore, tu non vivi, non fumi, ma vieni e ferma l'hai sempre tenuto. Perché poi che ti fai scoglio l'occhio. Ma sì, quando ne trova innanzi le scanze, che dice, oi, chi sta allora ci vede? Sì, e vecchi di stanze sempre, eh? Ce n'ho, le scalze vecchie. Ehi, grazie, chi sei andato? Ah, sì, tra. Una cosa. Mi sono stata a vedere marito vostro. Perché si mette la foto? Se scassa la carrozzella non lo faccio paralitico. Guarda, ne va a San Bello. La usa un marito quando ne mette cosce Eh, qua forse e le cosce arrugnate. Ma me ne neanche a lei colpacci. Non ne va tu, sai che mi può so che c'ho le cosce dopo. Ma mica tu ci ho mutilato, chi le tiene certamente. E chi lo mette a me? E ti l'hai mutilato veramente mi serve una is. Ma Giritti, o più intelligente, in mezzo a noi è stato da conoscere. Chi lo fa muto e non serve nessuno a te. Oppa, oppa, e subito risolto. Tipo la sta bella amica ha letto saponare. Permesso? Posso trasire? Ah, ci trasi, trasi. Veloce. Sta un sbirro maschio e due sbirro femmine camuffati. Vanno casa per casa, fa certamente. Ma no, ma tu veramente? E allora perché faccio il giornalista? Perché mi chiamano Pascale Vedetta? Viva, mi stai faccio sospetto. Tengo un naso. A me, lavate mani, mi mette a paura, anzi non c'è che faccio, ma fa la festa, non riesco un po'. Ma non pure, papi sa vicino spergiuro, chi si veste la mamma che va cercando a questo. Oh Matino, no! Ha cantato con giornale, fra vicini, si può aspettare. Che ci mi nuovo fanno stati? Poi vattene prima che arrivi nei spigli, forza. Andiamoci là, indossato un bastone. Ma un po' che stritte mani. E meglio noi, no? Ma piano piano che deve nei spigli, poi giocate. Ma si scrive proprio voi, una proprio voi, una A carità, a carità, la città carità mi povero cicato, mi spallano degli del muro. Questa è una vera carità. Mamma, si è tirato la mattina non si può aspirare. Ma roba per chi, mo tengo visita. Chi vede? Lo spirito che tu sbarressi. Ma faccia schifo. No, lo spirito, ma.